Helo, Dafydd Owain ydy enw I a dwi yn ddylunydd graffeg yn gweithio yn Cyngor Llyfrau Cymru. Ista wrth gyfrifiadur go fawr fel arfer ryw sgrin enfawr a cael cyfle i fod yn greadigol drwy'r dydd bron iawn, yn dylunio cloria llyfrau, yn dylunio tu mewn i lyfrau. Mae pobl yn awydd iawn yn anghofio am yr elfen bach yna o lyfr, mae rhywun angen dylunio'r tu mewn hefyd. Ond hefyd dwi'n cael y cyfle i rannu syniadau math o bobl creadigol, megis darlenwyr a awduron a gweisg. Felly mae'n ddyrnod llawn creadigrwydd fel arfer. Dwi eisiau gwneud cwrs ar enw cynhyrchu yn y cyfryngau yn y coleg, yn y brifysgol. Ond oedd 'na ryw elfen bach o waith dylunio yn rhan o'r cwrs yna. Ond a deud y gwir, nes i ddysgu yn hyn sydd wedi dylunio, rili. Nes i defnyddio lot o lyfrau, dwi wrth fy modd efo'r llyfrau am y dylunio nhw yn lot o hwyl. Ond o'n i'n darllen llyfrau dylunio am sut i dylunio. Jyst gwylio fideos ar y we, unrhyw beth o'n i'n gallu, unrhyw wybodaeth o'n i'n gallu dod ar draws. O'n i'n jyst yn amsugno hwnnw a dwi wedi bod digon lwcus i gael gyrfa mewn dylunio erbyn hyn. Be dwi'n fwynhau fwyaf am y swydd? Wel, y cyfle i fod yn greadigol. Bob dydd dwi'n fwynhau gweithio efo darlenwyr ac awduron a dod â straeon nhw'n fyw a'r gwaith cydweithio sydd yna i roi llyfr at ei gilydd, i roi dyluniad llyfr at ei gilydd. Elfen ella sy'n rili ddim yn meddwl amdano ni, dwi hefyd yn mwynhau gweithio efo technoleg a fel ddylunydd da ni'n defnyddio bob math o technoleg gwahanol i ddod â cyfan allan ac yn lyfr ar y shelf. Mae dylunio llyfr yn gallu bod yn gamp chydig bach yn anodd, yn enwedig dylunio cloria. Mae clawr llyfr ydy'r peth cyntaf mae rhywun yn weld amdan llyfr yn y siop lyfrau neu hyd yn oed jyst ar y we erbyn dyddiau yma. Mae 'na lot o bwysau bron iawn ar y clawr yna i ddenu yr darllenydd cywir a mae o'n arf marchnata pwysig iawn mewn gwerthiant llyfr. Felly mae'n teimlo weithio bod 'na lot o bwysig yn y clawr yn iawn. Darlenydd fel arfer yn rhywun sydd yn creu lluniau, maen nhw'n neud lluniau. Lluniau lle ddys chi'n gweld mewn llyfr i blant neu a maen nhw fel arfer yn rhyw sketches bach neu rhyw cartoons math o beth. Maen nhw hefyd yn creu cloriau. Ond mae dylunnydd yn fel arfer yn ymwneud efo testun a rhoi darnau o wybodaeth at ei gilydd o fewn llyfr. Enghraifft, so nhw'n gallu cymryd y lluniau mae'r darlunnydd wedi wneud a'i roi y lluniau yna ar y tudalennau a gosod y testun wrth ochr y lluniau yna a wedyn y dylunnydd wedyn sy'n gyfrifol wedyn hefyd am yrru hwnna i print. Felly mae yna wahaniaethau rhwng y ddau rôl, sef rôl y darlunydd a'r dylunnydd. Dwi'n meddwl na un o'r rhinweddau pwysica dwi'n meddwl ydy'r awydd i arbrofi, awydd i drio pob math o syniadau gwahanol allan, ond hefyd yr awydd yma i bod yn chydig bach yn fawr weithiau hefyd, a trio syniadau sydd ella am ddenu llygad mewn ffyrdd gwahanol. Y cyngor fyswn i'n rhoi rhywun sydd eisiau bod yn dylunnydd yn y dyfodol ydy darllen llyfrau sy'n rhaid nhw fod yn lyfrau am ddylunio, so nhw'n jyst yn gallu bod yn lyfrau am unrhyw beth, ond jyst syllwch ar y llyfrau yma, syllwch ar sut maen nhw'n cael eu rhoi at ei gilydd, pa fath o ffont maen nhw'n ddefnyddio, pa fath o liwiau, sut maen nhw'n gosod cynnwys allan. A dyna di'r ffordd orau, dwi'n meddwl, i ddod i arfer o'r syniadau dylunio sydd o gwmpas ni, ydy jyst edrych ar bethau a gofyn pam bod y pethau yna fel maen nhw.